Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama-ama, ine-ine, sudere si ara i umah bewene, demu mien kite kelem ni wan acara Keber ni Gayo. Kelem ni kite masih momen Sawal, judul si kite tos pe masih berhubungan urum silaturahmi. Kelem ni kite boh judule tentang silaturahmi dan pendidikan. Hana kite boh ini judule? Karena sebenare ike kite munengon ku sejarah ni urang Gayo atau tradisi-tradisi ni urang Gayo, dele hal-hal si berhubungan urum pendidikan i wan keluarga, ketika kite mengadakan reraya ataupun bersilaturahmi urum sudere-suderente bebewene. Narasumberte si nge geh ku studio ni, ini pertama sekali adalah Ibu Hayati. Assalamualaikum, Bu Hayati. Waalaikumsalam. Gati ke narasumberte juga dalam hal pendidikan pake ni adalah pakare, karena memang Ibu Hayati ini sebagai dosen i Serambi Mekah. Kemudian si nomor 2, Juhra. Assalamualaikum, Juhra. Waalaikumsalam. Nge gati juga ke narasumberte Juhrani. Juhrani sebagai dosen i Fakultas Tarbiyah dan Keguruan. Ini menjadi topikte, dan di samping oya juga, mungkin pengalaman-pengalamante ketika kite ulak ku kampung, sawah ku Banda Aceh ni kite teringet mien, kune perubahan-perubahan ketika tengaha kite ara i kampung, kemudian sawah ku Banda Aceh ni munengon keadaan si ara i kampung jemen a, mungkin ini perlu kite kaji ulang mien. Ini ku Ibu Hayati, Bu Hayati kah? Ibu Hayati kan mungkin munengone, sebelum kite munengon keadaan seni, mungkin pengalaman mulo. Pengalaman ketika kite reraya tengaha i Takengen, baik urum jema tuente, atau ketika kite nge menjadi jema tue. Kune, Ibu Hayati juga? Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi ike munengon kune perkembangan silaturahmi ari masa kite jemen sampe sawah jemen modern seni. Jadi le nge si mengalami pergeseran-pergeseran. Ya, kite tinjau dari segi pendidikan. Hana kati ike jemen kami kucak-kucak, oya perkenalkan orang tue, beluh ko mulo ku ho kilmu, ho ibimu, ho ngahmu. Jadi keluarga ari sebelah bapak, ari sebelah ibu. Jadi bewene perkenalkan. Sahan sepupunte, sidah anak ni pun ni, sidah anak ni ngah ni, bewene kite betih. Sehingga kite gere ara istilah arti sambung rasa, oh, ini sepupungku, ini abang ipar, segala macam. Jadi seni le nge perubahan-perubahan, bahkan kekanak pe seni gere merane, ike kite mai ku umah sudere. Hana kati lem pedi, kenapa lama sekali? Kene pertama, ari segi bahasa pe nume gere kite jerane bahasa Gayo. Ya. Meh nge bahasa Indo, gere ke. Nah, yang kedua, kekanak gere merane betah berlemem-lemem, kite silaturahmi, bercerite, bertukar pikiran tentang kune keadaan keluarga, kune tentang masalah kesehatan keluarga, pendidikan ni anak-anak. Nah, seharusnya momen Lebaran a, momen reraya wa, kite bersilaturahmi mengenai kune kemajuan pendidikan ni anak-anak ni suderente, sahan si gere bersekulah, sahan si nge maju pendidikan ni. Jadi, si gere bersekulah ni kune solusinte, pecahkan masalah kati nguk mari ulak ari ni, ara tahun ajaran baru, kekanak ni nguk sekulah. Tapi momen-momen oya nge bergeser. Seni kekanak lebih senang, ayo kita ke pinggir danau. Entah kite ku gunung, entah kite ku sana, entah. Memang oya pe les jeroh menikmati keindahan alam. Tetapi seseger kite ulak ku kampung dirinte, ku kampung asalte, seharusnya ara oleh-oleh si kite mah ku suderente. Karena silaturahmi ini asal bahasa dari bahasa Arab, bahwa silaha artinya hubungan. Jadi, menjaga silaturahim itu kasih sayang, menjaga hubungan baik atau berkasih sayang kite kin sudere-suderente. Enti bota kite nengon ku sudere-suderente si gere ara, si kekurangan. Kukira, kurasa lagu noya, Bang, pergeseran. Pak Juhra, ini Juhra, mungkin dari sisi pengalaman megah. Arti pengalaman ini mungkin, hana, ini sebenarnya tergantung ku jema tue juga kah. Arti ara sebahagian jema tue lagu kite ho, kinget di tengaha, Ike kite silaturahmi wan rerayah u, kadang-kadang ke kusih pe maie kite walaupun rumalan maie gek beta ge. Misalnya ari si umpamanya ari Ponok ku si, misalnya rumalan beta, kemudian sawah kone cerite-cerite nome sanah ke beta ge. Arti pencontohan perasaanku tengaha dele pedah ari jema tue. Dele jarang kadang-kadang jema tuente tengaha hana iajare kite lagu urum lisan ni, tetapi lebih banyak kadang-kadang kite imah-imahe kusi ge. Cuba, Pak Johram, nengone mungkin ada pengalaman lain, cuba Pak Johram. Izin, Bang, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kite munengon silaturahmi, aku tengah kucap mungkin imah-imah ama urum ine gere ke. Ya. Kite tengaha ara sara kereta, waktu kereta GL kira, GL 100 gere ke. Jadi, anak amane ara onom. Jadi, ike male beluh nge reraya, biar kuneh pe cerite, turah lulus kereta, Bang. Onom-onom ni. Onom-onom ni turah lulus. Gere ara istilah taring-maring. Jadi, ike male beluh pertama memang silaturahmi, terutama ya wan bulan Syawal, adalah mengunjungi awan anan. Ya. Ike aku tengaha, si paling dekat mulo anan Alik, rumah wan Alik i Belang Rongka, ya mulo terah masih dekat. Mungkin beluh pertama silaturahmi. Gere nguk taring ya. Arti biar kuneh pe memang, dan oya memang menjadi karena ulah bisa karena biasa. Ya. Jadi karena nge biasa ni ama urum inente beluh silaturahmi bewene ni, kite ari kucap mi kite, walaupun nguk perin ke kite pikir kereta, sara kereta onom kekanak ama urum ine, kune gere terbayang ya. Iya. Akhirnya ara sara cerite, sempat betuh kami ku Anrang. Bebewene ni, kebetulan sebetulnya roa jema. Aku urum adikku urum Jahi. Arti pengalaman oya, arti memang nume kite perin akibat, tetapi oya lah silaturahmi. Iya. Karena seharusnya kadang kereta roa jema atau telu jema paling nguk ni kini, onom jema. Onom, waluh jema diki. Arti, oya silaturahmi jema. Arti, oya gere mujadi penghalang. Waktu kucap te. Kemudian, nge meh salamanan, salama anan Alik, awan Alik, wan seluene ke sempat meh ruhul baru beluh ku awan. Ya. Awan, waktu oya awan i Jambur Ujung, ni gere ke 85. Arti ape memang, ya, biasa ke ku umah awan raya kedue. Arti nge menjadi kebiasaan wan keluarga bahwa raya kedue semua bewene ni keluarga besar ni awan, turah geh lu raya kedue ni. Ya. Gere ara taring-maring, jadi tidak ada alasan beluh kulut, alasan mudemu kite silaturahmi atau reuni urum kawan-kawan, gere ara alasan. Waktu oya memang setiap lu raya kedue, bewene ni keluarga besar ni awan ni turah beluh ku 85 ya. Oh, yone an demu kite bewene ni. Ya. Karena memang ike memang waktu zaman tengaha, waktu ara awan ara anan, gere ara istilah gere nggeh. Karena memang tumpuante. Jadi, lu raya kedue bewene ni geh kone, oya mulai ku nul. Sa awan anan terlah, Ama Kul, Ama Lah, Ama Pedih, Ama Ucak, Ibi, ngah, segala macam, iringen ya bewene ni. Ya. Ara sebab memang ke gere kite betih, kucak-kucak te gere ke. Nah, baru perkenalkan. Jadi, ajang kadang-kadang memang ajang silaturahmi jarang memang lagu noya kite tengok. Cuman, apalagi seni misalnya, maaf cerak karena awan urum anan pe nge almarhum, gere ara ni. Apakah oya terjadi wan keluarga lain atau gere, wallahu a'lam. Ini karena pengalaman pribadi gere ke. Jadi ketika zaman waktu oya, memang oya memang iatur ya. Perkenalkan mulo, ike nge meh, mulai ari awan, nye Ama Kul, Ama Lah, Ama Pedih, Ama Ucak, nye ibi-ibi bewene ni, bewene ni perkenalkan. Kemudian sahen anak ni Ama Kul sahen, anak ni Ama Lah sahen. Jadi, nge meh kenal oya, arti, ike ndemu pe kahe kite i jalan selain lu oya, nge kite kebetih. Berarti ini adalah keluarga. Misal keluargante. Ike zaman seni mungkin, cuman gere anu gere ke, gere kite betih kune pasti. Kadang sara awan pe gere betih ke oya adalah famili. Nge mudemu, kayak nge demu mi wan sara perkumpulan. Nge mutuntun gere pernah demu, demu wan sara perkumpulan, baru kite betih. Ya, ko anak si polan kite, ko bati ko tu. Nah, jadi ini kadang-kadang terjadi karena hana. Lagu lini Bang Jamne, jema tue turah munemah sebenarnya, karena ike kekanak ke biasa nunung. Ya. Kekanak biarne nunu. Jema tue silaturahmi mahe. Ike lagu seni misalnya lagu Reraya Mane, karena awal rumanan, anak-anak pe gere ara ne. Jadi, sahan si merasa jema tue. Jadi, berarti ke nge meh awan berarti ara Amakul. Ya. Kemudian kebetulan mane Amakul Reraya we gere hita kingen kene ine Kuala Simpang, apa, Kuala Simpang, we ulak ku Kuala Simpang, ara Malah. Berarti sebenarnya ku Amalah lah berarti jema tertue seharusnya. Tetapi ari pengalaman, karena gere biasa? Ulah biasa ke, ari karena gere terbiasa neh lagu noya waktu kena ngekul-kul kekanak-kekanak ni ama rumine ni, silaturahmi sebesar oya gere ara ne. Ya. Artine memang lagu lini Kak Hayati ne, pergeseran nilai edet silaturahmi i jema Gayo berkurang, bergeser we tetikik. Hana kati, mungkin inilah akibat perkembangan zaman. Pertama perkembangan zaman, kedua memang kesibukan. Ya. Kesibukan ni masing-masing. Ke zaman tengaha, maaf cara mungkin ike jema Takengen rata-rata Takengen bebuet. Kemudian bebuet pe ike pe we sebagai guru, sebagai pegawai negeri sipil, we pegawai negeri sipil i Takengen. Kemudian rata-rata jema bebuet si Takengen adalah jema berempus. Ya. Ya, berarti we gere tangguh ari kampungan. Temen seni bergeser, bergeser numahan, nah, karena memang ara kepentingan. Betul. Ara mulai lagu aku misalnya seni nge i Banda, lagu Hayati nge i Banda, kemudian bertempat jema nume jema Takengen, lagu beluh utang SIM dari kakak ni, ya, kata. Turah, ara si turah kite taringen. Kite taringen. Jadi, kadang-kadang silaturahmi si nge keluarga bekul ni menjadi pilihan. Jadi, ya, kusi kite, apakah ku pihak ni Sebanan atau pihak Serawan? Ike Reraya pe kadang-kadang lagu noya terjadi. Arti wan keluargante lagu aku misalnya kenal nung pake umah di Jawa, jarang, gere pernah kami lah. Arti tetap ku Takengen kami ulang. Tetapi ke memang ara jema sebertempat urung-urung i Aceh misalnya. Ara perjanjian, oh, Reraya Kultun ini, isin. Reraya Kultun ara puk, umahku, atau lain sebagainya. Kadang oya pergeseran oya memang kadang-kadang nume karena gere mera, tetapi karena memang situasi dan kondisi dan tuntutan turah kite lalui lagu noya. Bah Mi, mungkin menarik arti ke kite engon perkembangan ni, lagu ene seni ke kite akui sebenarnya perubahan ni karena memang, hana, karena memang situasi geh kini Bu Hayati ne ga. Boleh jadi umpamae terjadi karena luah ine ga. Ara istilahe luahe ku deret sehingga, atau karena juga kesempatan kerja gere nge ulak ke ari daerah-daerah lain gere nge ulak karena memang boleh jadi alasan karena memang boleh jadi semakin mokot kite ni nge ulak i lain karena kite ianggap kite jema mude ni. Arti kekanakte gere ara i lain luahe, kite gere mukumpu sanah, kite punya kesempatan ulak ke beta. Mungkin arwalo mi atau 3 tun mi kite mi mungkin jema tue. Arti ketika kite kin jema tue ke gere mungkin kite ulak kuso ke beta ni. Ini si dele masyarakat si ara i Banda Aceh ni pe, kengon dele arti urang kite nge menjadikan Banda Aceh ni sebagai induk, arti jema si kadang-kadang kumpue ge. Atau boleh jadi keluarga si Takengen nge muloi Reraya gere ne i Takengen kere ya. Boleh jadi karena ekonomi jema menjadi semakin jeroh, kemudian we seni mengenal ton Reraya wa isi galak nati, ke beta ga galak nati. Ini hal-hal si menarik perasaanku, si kite engon i wan masyarakatte, dan juga hanya gere, perasaanku gere masyarakat Gayo kulin, tetapi bewene masyarakat bewene nge lagu oya. Bah Mi, Bu Hayati, ini ke kite engon sine. Ini ara sistem pendidikan si kengon perasaanku menarik. Pertama lagu icerak ni Bu Hayati ne, biasae kite ketika Reraya ho kite turuhi. Ya. Arti turuhi hukummu sanah begini begitu ke. Ini ke sara si luar biasa perasaanku kune perkembangan i tutur paling hana. Perasaanku si lagu waktu oya ke tutur ga. Kite nguk mubetih si anan alik, si ibi sanah bebewene ini karena hana, karena kite murum lagu geh kene jor hana. Ini Ibu Hayati menengok dari sisi nilai-nilai pendidikan si ara wan oya juga, Bu Hayati. Jadi, ike kite engon perkembangan kemajuan peradaban seni atau kemajuan teknologi informasi, jadi silaturahminte sebenarnya semakin berkembang, semakin jeroh. Jadi tidak ada gere ara ni batas gap. Walaupun misalnya kite perin beda daerah, beda wilayah, misalnya gere ne i Gayo, gere ne i Aceh. Tetapi silaturahminte tetap, seni ke nge ara Facebook, ya, melalui Facebook, melalui WhatsApp, WA, melalui SMS, atau Instagram, bermacam-macam. Nah, jadi, kune kite memaknai silaturahmi ya, yang penting hubungan baikte si nge terjege, si nge kite bina wa, tetap bijege baik. Kemudian ara roa si yang turah kite maknai dalam silaturahmi ini, pertama, menjalin hubungan baik yang sudah putus. Mokot nge gere pernah kita silaturahmi. Wah, turah kite resapi, ya. Aku gere pernah ne, nge 4 tun gere pernah ne bercerita tentang pun ini. Ya. Kune de keadaanne. Kite kune kebare. Apakah melalui kune keber ni pun ini. Jadi kite kune sara-sara. Jadi karena sistem silaturahmi ini, semakin kite jege hubungan baik, urum oya wa, si ike gere pernah kite gerlok-gerlok ya, mokot-mokot renye bergeser we, gere ara ne teridah, gere inget-inget pe ne. Ya, rupe ya ara punku adek ni ibu sara nge i luah i. Mokot gere pernah. Mokot gere pernah berhubungan, surat gere ara, gere keber ne. Wah, kite congkel, kite gerloki, kite. Nah, jadi kite, hana ya, kite jalin hubungan, biar hubungan baik, apakah melalui SMS pun, ini aku ini. Oh, isi nge ko, ke beta. Ya. Oh, aku nge i Banda Aceh sebagai ini, sebagai ini. Biar nge kekanakmu. Jadi, ara hubungan. Jadi, misalnya kanak pe ke mayo sekulah, tah kuliah ku Banda Aceh, nge ara tone kite. Ya. Nguk kite bimbing keluarga-keluargante si gere mampu ni. Jadi, oya le tujuan ni silaturahmi. Ini kadang-kadang le sederente cakap ara sedere i Banda Aceh ni, tapi karena gere pernah silaturahmi, gere pernah bersih beluh antara satu dengan yang lain, nye segan. Ya. Akhirnya siwe hotel. Itu ke pengeluarannya. Sebenarnya beluh ku umah sedere ke gratis. Betul. Mangan pe gratis. Mangan pe gratis. Ya. Ilmu demu mien. Bimbingan pengawasan dari sedere-sedere lebih, ya. Nah, jadi nilai-nilai ora, oya kengon gere ara ne. Ya. Atau nge masyarakatte terlalu nge, mungkin nge temas. Jadi, we gere perlu de teba urum sedere. We genap lagu diri. Bahkan, ara pe pun ni, one, atau i Banda Aceh ni, gere mera ne entong ye. Aku nge mandiri kene. Nguk kin diri. Nguk kin diri. Oh, ike penting ara sen kene. Jadi aku ara pengalamanku, Bu Hayati ge. Ini Pak Johra ge. Lagu-lagu secara ni Bu Hayati ne, arti pernah ara sara keluargaku osop. Arti osop i nong awan alik tengaha, kira-kira, hana, nenek alik ni kira-kira ara roa. Kemudian, nye urum luah i urum pake paluh ni tengaha, akhirnya karena nyanya ge, mesti kite ho ente kusi luah i tengaha, ya mokot ente pin 10 tun gere pernah demu. Iya. Terakhir geh kene aku kukune ku jema i, sihen ibi polan tengaha, gere isi ibi tengaha aku. Mokot-mokot demu. Memang kehidupan ni memang gere i kota taring i. Iya. Arti gip, nge i pinggiran. Nge i pinggiran ge, arti memang kondisi susah. Akhirnya geh kene aku mere, kite ke ara nah zakat ge. Iya. Zakat ari iwin ho ke ara si sidah bulan e ulakan ge. Iya. Geh kene aku pakat aku urum pake umah ni. Oh, ya, di anu te ge silaturahminte kene aku jek ulen, hana jek tuno. Osan, osan sana tu pikir gere ara suderente si nyanya len, si len ari we ke. Iya. Nanti kena memang, ai, hana izin ari kantor ke, kena kin diri, ai, itu ke silaturahmi ke. Silaturahmi urum sen si ara wa, ai, perasaanku menjadikan, hana, keluarga tersambung mien, walaupun seni kite gere sempat menentong we, tapi hari-hari nguk kite kiriman kira, nge kite betih alamate. Jadi perasaanku silaturahmi ini menjadi penting memang karena hana, karena memang i wan ni masyarakatte, i wan edette sebenarnya nge ajaran dari tengah mi ge. Arti bersintongan. Cuma masalah seni kadang-kadang lagu cerakte sine, kite kepingin mu, hana, munentong suderente. Tetapi kadang-kadang suderente si ekonomi agak susah merasa minder. Merasa minder kin keluarga. Bah mi ama-ama ine-ine sudere si ara i umah bewene, pora mi kite lanjut mien dialogte, kite osah mula kesempatan ku berita komersial si male liwet ni.